Bismillahirrahmanirrahim. Manabi bâdâ ahli waris ngallè warisan kalabân duwâ' jihat fardhu sadhâjâ, manaka namong ngallè warisan kalabân sèttong jihat fardhu sè lebbi kowat. Jihat sè lebbi kowat panèka bâdâ tello'. Sèttong, jihat sè lebbi kowat nèka amahjub dâ' jihat sèttongnga kalabân mahjub herman atabâ mahjub nokson. Kadhibintuwân sè dâri jihat laèn dhâddhi ukhtun li um. Kadhi bâdâ orèng kafir Majusi ngabin embu'na. Atabâ bâdâ orèng Islam aodip subhat dâ' embu'na, pas andi' ana' binè' akadhiyâ neng jadwal è bâbâ panèka. Dhâddhi, Laila andi' ana' lakè' Ja'far, upama conto. Ja'far aodip subhat embu'na, andi' ana' anyama Zahra. Berarti kan embu'na padâ Laila. Embu'na Ja'far Laila, embu'na Zahra Laila. Berarti nèka kan akhun li um. Nèka. Manabi Ja'far matè, Zahra panèka awaris kalabân jihat bintuna Ja'far. Sabâb jihat bintun nèka amahjub herman dâ' jihat ukhtun li um. Nèka. Dhâddhi Laila, Zahra, Zahra nèka duwâ' posisina. Bisa èkoca' bintun dâri Ja'far, ya. Bisa ukhtun li um. Samponna èbhândhing, ternyata ghâpanèka bâlânan, sèttongnga ghâpanèka lebbi kowat, maka sè lebbi kowat sè ollè. Nga' conto panèka, sal masalah dâri ennem, ennem bagi ennem sèttong, ennem bagi duwâ' tello', sè èpabâli duwâ'ân. Dhâddhi, mon sapanèka karana kaduwâ, maka majmu'us siham dijadikan asal salah. Sè mahjub nokson. Kadhi bâdâ orèng binè' kafir Majusi ngabin ana' binè'na, pas andi' ana' binè' akadhi jadwal è bâbâ nèka. Manabi Ja'far matè, maka Hindun bân Zubaidah panèka awaris kalabân jihat bintun bân ta' awaris kalabân jihat zaujatun. Sabâb jihat bintun amahjub nokson dâ' jihat zaujatun. Bhender kalabân artè dâri napa nyamana, saperempa' ngallè ka saperbellu', ya, ketika apolong. Akadhi neng conto è bâbâ panèka. Dhâddhi Hindun bintun. Zaujatun panèka mahjub. Dhâddhi mon sapanèka berarti ollè dâri ca'-oca' bintunna. Duwâ', jihat sè lebbi kowat panèka ta' bisa mahjub sama sakalè, sedheng jihat sèttongnga panèka tor kadhâng èmahjub. Kadhi ummun sè dâri jihat laèn dhâddhi ukhtun li ab. Kadhi neng conto è attas, sè matè panèka Zubaidah, maka Hindun panèka awaris kalabân jihat ummun, bânnè kalabân jihat ukhtun li ab. Karana jihat ummun nèka ta' bisa èmahjub herman sama sakalè, akadhi conto è bâbâ nèka. Abun Hindun ghâpanèka sebagai ummunna bânnè ukhtun li ab. Tello', jihat sè lebbi kowat panèka lebbi sakonè' orèng-orèng sè bisa mahjub. Padâ bisa mahjub kèng ghun sakonè'an. Sedheng jihat sè lebbi apes, sè lebbi lemah, panèka bânnya' orèng sè bisa mahjub. Kadhiyâ jaddah, jaddah. Sè akompol kalabân jihat ukhtun li abin. Maka jihat ukhtun li abin nèka mahjub. Sabâb jihat panèka, sè li abin panèka lebbi bânnya' orèng-orèng sè mahjub ètèmbhâng jihat jaddah. Kadhi conto è bâbâ panèka. È dimma kadhi conto è attas, Ja'far ngabin Zubaidah, pas andi' ana' lakè' anyama bakar upama kadhina jadwal panèka. Orèng kafir Majusi ngabin ana' binè'an, andi' ana' Zubaidah, èkabin polè. Orèng kafir Majusi nèka anu la ghârâ' napa nyamana. Sènga' ghânèka pon anuna kafir Majusi. Pon. Manabi bakar matè è dhâlem conto panèka, maka atèngghâl ahli waris kadhi bâbâ. Ja'far, Hindun. Hindun panèka jadda bân ukhtun li ab. Tapè ukhtun li ab ta' ollè. Pon, tambihun. Hindun è dhâlem conto sè ampon èsebbhut sè awaris kalabân jihad sè lebbi kowat, èngghi panèka nalèkana jihad sè lebbi kowat èmahjub. Manabi èmahjub, maka awaris kalabân jihad sè lebbi apes. Èngghi panèka jihad ukhtun li ab, kadhi è dhâlem conto kasebbhut sè matè panèka Bakar bân atèngghâl ahli waris Hindun sareng Zubaidah. Hindun bân Zubaidah, Hindun sebagai ummu ummain, jaddah ukhtun li ab. Zubaidah sebagai ummon. Nah, jihad ummu ummain nèka mahjub dhi ummon. Ghi. Ghânèka pesanan, maka aobâ ngollè dhâri segi ukhtun li ab. Pon. Kadhi conto è bâbâ panèka, ya. Bân masalah panèka bisa ghâbây bâk-tebbhâghân. Mangkè èkoca'aghi, bâdâ jaddah ummu ummain ngollè warisan bhâreng ummon. Bân jaddah panèka ngollè saparo tirkat, sedheng ummon panèka ngollè sapartello'. Ya. Mon ta' tao ghânèka, posang. Sabâb mon jadda polong bân ummon, jadda dârâmma? Èmahjub. Sè la sanèka, jadda nèka kanto ollè bâgiyân saparo. Ummon ollè sapartello'. Sè mahjub ollè saparo. Babu mirasil khunsa, nèka bab nerrangngaghinâ awarissa orèng bhânto musykil, èngghi panèka orèng sè kabâdâ'ânna ta' nyata napa lakè' napa binè', dhâddhi karèpotan kaangghuy odi'na arè kipas. Nèka pagghun, nèka pon bânnè, pon nèka pon bânnè. Napa, mon sè ngartè sè kasè ghellâ' pon adâ', nèka ta' nambâi atoranna faraid nèka pon. Nèka ghun, napa nyamana, aranca'èn dhâri faraid sè bâdâ, ollèna padâ. Artèna bânnè pon faraid sè èadâ' pon nambâ nenten, nèka pon sè èadâ' kassa'. Sè èadâ' nèka kèng-kèng ghun polana. Napa, èra-kèra lakè', èra-kèra binè'. Kabhuru rè kan sè èdu'uma ta' kellar ngantos sampè' ghân bilâ rè kan anona rè kan. Sè nyata'a lakè' binè'na. Orèng bhânto musykil nèka bâdâ duwâ'. Bhânto nèka masthè mamusykil. Yâ, ta' mamusykil hokomma. Orèng sèttong, orèng sè andi' dzakar bân andi' farji. Lengkap nèka. Lengkap. Andi' dzakar, andi' farji. Nèka. Duwâ', orèng sè namong andi' lobâng pakalowaranna kemmè, tapè ta' nyaropanèn ka dzakar, ta' nyaropanèn ka farji. Sabâb aghâmbhâr tang-bintangan. Arè apa? Bânnè dzakar, bânnè farji, adâ'. Tapè ghellâ' padâ bâdâ. Nèka kan padâ mamusykil, padâ bâdâ musykil, tadâ' jhughân musykil. Dhu. Kabâdâ'ân sè nomer duwâ' nèka ta' bisa èlang kamuskilannèpon, salaghi èngghi kana'. Ta' bisa enten. Orèng binè' sè namong, orèng bânnè orèng binè', orèng binè' ta' bhânto polè. Orèng nèka ta' bisa èlang kamuskilan mon ghi' kana'. Manabi ampon bâli, maka bisa èpangghi lakè' binè'na, jân. Orèng bhânto muskil sè andi' dzakar bân farji, padâ bâdâ. Nèka bisa paddhâng lakè' binè'na, hokom lakè' binè'na kalabân tello' parkara. Sèttong, noraèn tempat kalowarra kemmè. Manabi dzakar bân farjina samè, dhâddhi mon akemmè dhâri, napa nyamana, dhâri alat lakè' nèka hokom rèng lakè'. Manabi dzakar bân farjina samè kalowar kemmè, papadâ. Papadâ kalowar. Maka mètong-mètong alat sè kalowar kemmè lebbi ngadâ'. Sè mennang sè kalowar kadâ', ya. Nèka. Dhâri sè lakè' kadâ' kalowar dhâri dzakar, marèna ghânèka pasanan ollè saparo pas sè dhâri sè alat binè' kalowar, maka hokom lakè'. Kadhi sè èdhâbuwâghi sareng Imam Ibnu Sabbagh, sareng Imam Al-Mahamili. Mon kalowar kemmè abhâreng, aghâreng. Kan ghellâ' mon sè ngadâ'ân sè nantowaghi. Mon pas abhâreng, maka mètong-mètong alat rèng lakè' rèng binè' sè akemmè sè lebbi akhèr ampetta, sè lebbi akhèr ambuna kalowar kemmè. Nèka, sè lebbi bânnya' kalowar. Kantha kemmè, tapè sèttongnga ambu, so satengnga ambu. Sè lakè' opamana ambu kadâ', sè binè' pagghun ghi'. Maka hokom binè'. Mon sabhâligghâ hokom lakè'. Mon ampet abhâreng, ya tettep mamuskillaghi. Mon ampet abhâreng, tapè pakalowar-kalowar bâdâ sè ngadâ'ân, kan sè la ngadâ'ân ghellâ' la, ya, no. Anèka kalowar abhâreng, ambuna jhughân abhâreng. Arèya ètokèl dhâri kètab Kasyifatus Sajjad. Nèka sifat disebut. Duwâ' noraèn tempat kalowar mani bân haid polè ngandung. Manabi kalowar mani dhâri dhâddhi dzakarra bân dhâddhi kamma sè kalowar mani. Ghi ghânèka, ghi ghânèka pon. Pon. Mon pas bertentangan, kalowar mani dhâri dzakarra, kalowar dârâ haid dhâri farjina, ya, maka tettep muskil lagi, karena padâ duwâ' tandhâ padâ kompol, ya kan? Otabâ kalowar kemmè dhâri dzakarra, bân kalowar dârâ haid dhâri farjina, oh, èngghi, muskil lagi. Èngghi. Ghellâ' kalowar mani. Kan to kemmè, padâ bhâi. Manabi ngandung, wah, mon ngandung nyata rèng binè' nèka pon. Binè' nyata. Ngandung nèka jhung adâ'âghi dhâri tandhâ sè laèn. Pas ngandung, opamana, naudzubillah, opamana zina, opamana kan, iyâ. Karena mon perkawinan ta' mungkin. Karena syaratna è dâlem perkawinan panèka nyata lakè'an bân binè'an, kan. Nah, dhâddhi upamana, dâlem upamana terjadi perzinahan. Nah, ghânèka hokomma. Tello', atategghu'ân dâ' oca'an è samarèna ampon bâlik. Maka pas ètanya'aghi, "Pasèra sè èkaleburi?" Dhâddhi, mon ngoca' kaulâ lebur ka rèng binè', berarti hokom lakè'. Manabi ngoca' kaulâ lebur ka orèng lakè', hokom binè'. Dhâddhi, kato, manabi ngoca' lebur dâ' orèng binè', hokomèn lakè' bân sabhâligghâ. Bân bilâ ampon ngako lebur dâ' orèng lakè', upama, otabâ ngako lebur ka orèng binè', maka ta' ètarèma kaangghuy maburung dâri pangakowanna. Kaulâ lebur ka orèng binè', hokomèn napa pon? Lakè'. Aku abit-abit enten, anu, kaulâ, anu, ta' bisa, ta' ètarèma. Iyâ. Sè partama, sè, kecuali, nèka. Ngako lebur ka rèng binè' pas ngandung. Nah, nèka kan jhung adâ'âghi dâri sè apa? Oke. Ngako lebur ka rèng binè', mestinya èhokomèn apa? Lakè', kan? Tapè pas ngandung. Umpama. Pon. Ngakolè agama, angèng ngakolè burda orèng binè', mangkana pas ngandung bân ngalahèrraghi ana', maka èhokomin binè' bân hokom lakè' è sabellunna panèka bhâtal. Tello' macem panèka bisa majellas kabâdâ'ânna orèng bhândhu. Anapon kaènggu'ân tombuna jhânggu', yâ, otabâ rajâna soso, otabâ bitonganna tolangnga, tolangnga roso'on, maka mètorot al-Mu'tamad panèka ta' bitong-bitong. Nèka, adâ' ghânèka. Walaupun biyasana ghânèka mon jhânggu' biyasana dhâddhi tandhâna orèng binè', orèng binè', jâ. Orèng lakè', yâ. Oh, la. Kang asongot. Ghânèka ta' dhâddhi ano. Rajâna soso, bhunten jhughân. Tolang roso'na bitong. Nèka jhughân ta' kongsèng majellas kabâdâ'ânna lakè' bân binè'. Menurut qaul mu'tamad al-ashah. Berarti nèka bâdâ sè ngoca'aghi bitonganna roso' nèka nantowaghi. Orèng bhândhu muskil panèka namong bisa waris dhâri empa' jihat. Bunuwah dhâddhi ana', yâ. Otabâ tarètan, sebagai tarètanna mayyit, otabâ sebagai majhâdi'in mayyit. Majhâdi' paman, bibi', yâ. Kagustèyan amardhika'aghi. Anapon dhâri jihat laèn ta' bisa, bhunten. Dhâddhi rèng bhândhu ta' mungkin dhâddhi abun. Mon la andi' ana' bânnè bhândhu polè dhâddhi abun, yâ, palakè' nèko. Otabâ omowan bân laènna. Tèngkana ahli waris sè nalèkana abhâreng orèng bhândhu muskil, èngghi panèka bâdâ tello'. Sèttong, ahli waris, ahli waris, kabâdâ'ân ahli waris, bânnè kabâdâ'ânna bhândhuna ghâllu. Kabâdâ'ân ahli waris. Ahli waris adamai, asuluh. Ada perdamaian, salèng ridha sareng ahli waris sè laèn è dhâlem bâgiyân tirkat sè èkamangmangè. Bâgiyân tirkat sè èkamangmangè nèka adamai. È nalèka panèka makè èbennangngaghi asuluh sèttong-sèttong sè majhul. Ta' èkaonèngè. Biyasana suluh nèka mon anu bân majhul, nèka dhâremma? Ta' soh, yâ. Dua orèng sè bhândhu panèka matè è sabellunna tirkat itu, maka ollèna bâgiyânna tirkat panèka èkaandi' ahli warissa kalabân adamai jhughân. Kadhi sè bhâkal èterrangngaghi neng tambihun, insyaallah. Orèng sè bhândhu nèka odi', la nèka sè èbahas è ka'dinto. Orèng sè bhândhu odi', ahli waris sè laèn nèka ta' adamai. Ta' adamai. Ta' endâ' bhâk-rembhâk, ta' endâ' anu, ngala' hak dhibi'. Maka è dhâlem tèngka panèka kodhu èdu'um napa nyamana, ahli waris kalabân bitongan sè lebbi sakonè', al-aqal al-adhar nyamana. Carana, orèng sè bhândhu nèka ra-kèra lakè' bân ra-kèra binè'. Pas. Dhâddhi, ghâpanèka, ra-kèra lakè', ra-kèra binè'. Sè sakonè'an dhâggi' du'um. Pon. Du'um. Sampè' sè bhândhu panèka jelas lakè' binè', mon ta' endâ' adamai. Carana adu'um tirkat, èngghi panèka aghâbây duwâ' masalah, sèttonga tong masalah ra-kèra orèng sè bhândhu nèka lakè', bân sèttonga ra-ngèra binè'. Pas sadhâjâ ahli waris panèka èparèngè bâgiyân sè palèng sakonè' dhâri duwâ' masalah sè ètetteppa'aghi. Bherri' sakonè'an. Bân tirkat salebbina du'um panèka mauquf alal bayan, èkandhâghâghi sampè' nyata. Mauquf alal bayan èkandhâghâghi sampè' nyata lakè' binè'. Èngghi panèka tirkat èkandhâghâghi sampè' sè bhândhu panèka jelas lakè' binè'. Otabâ ahli waris sampè' adamai. Mon adamai ghâmpang, pon. Adamai nèka tandhâ adamai, yâ. Nèka singkatan sè angghuy neng bab mirasul khunsa. Salaèn è bâbâ panèka, ampon èterrangngaghi neng bab erroh. Kaperro' ra-ngèra mudzakkar, nas ra-ngèra muannas binè'. Jim jami'ah. Nèka mon jim jami'ah nèka angkana asal masalah dhâggi', iyâ. Jim. Kop lam wifiqah asal masalah sè nomer sèttong. Wè, bi ka masalah sè nomer sèttong. Bân wifqul mas'alatil ula, rèya kan la, ya. Sè kop non, wifqul mas'alatis saniyah. Kan nèka bâlângan nèka malè ghâmpang sampèyan. Pokok mènè nèka ghâmpang, insyaallah buku panèka, risalah panèka, untuk sè èkataowè engko' ghi' molaè dhâri awal, anèka pon palèng ghâmpangnga buku mangartè na'-kana' orèng ngajhi ilmu faraid. Molaè dhâri asal masalah pon sè èberri' ghâmbhâr kanèka, anèka pasanèka èpaka'attas, kalèyaghi kanèka, èanoaghi. Wah. Ya. Èngghi, tapè jhâ' pahajhâr dhibi' rè kanan, kodhu bâdâ sè mandu pagghun, yâ. Karana napa? Mon tadâ' napana, mon tadâ' ghuruna, pasaihuhu saitonun, ghuruna nèka ngadhât sètan pasana. Sin dhad, siham samarèna abhândhing dua masalah. Èkala' dhâri siham al-hasil minad darbi, yâ. Siham, dhad nèka darbun, kan? Siham sè kalowar dhâri darbun, dhâri ngalèyaghi, yâ. Èbhândhing èkalèyaghi, pasan. Sè nekkap sihama ahli waris nang èra lakè', sihama mudzakkar, yâ kan. Sè non sihama muannas. Qol al-aqal. Jumlana siham sè palèng sakonè'. Kif al-mauquf, tirkat sè èkandhâkaghi. Pon nèka. Carana adu'um tirkat nèng è bab panèka abhutoaghi tello' kalakowan. Abhutoaghi tello' carana. Sèttong, aghâbây sampèyan dua masalah. Sèttong masalah ra-ngèra orèng sè bhânto nèka lakè', pas sèttong masalah ra-ngèra orèng sè bhânto nèka binè'. Kadhi conto nèka, zaujun, ummun. Dhâddhi sè binè' orèng binè' matè andi' lakè', andi' embu', yâ. Pas andi' tarètan bhânto, anèka kan bhidhâng. Mon ahon, mon èra-kèra mudzakkar, kan ghâbây, zaujun ollè saparo, ummun ollè sapartello', mon èra-kèra lakè', maka ollèna di attas nekkar kènè angghep mudzakkar. Berarti ahon kop, yâ, ahon berarti ghâllu, yâ. Maka ollèna soba. Asal masalah dhâri ennem, ennem bâgi duwâ' tello', ennem bâgi tello' duwâ'. Karèna karè sèttong. Ghi mon èrèken lakè'. Mangkèn rèken binè'. Dhâddhi, zaujun ollè saparo, ummun ollè sapartello', ukhtun berarti kan, mon èrèken binè'. Ukhtun engko' ollè bârâmpa? Saparo kèya kan? Nah, asal masalah dhâri ennem, ghâpanèka, tello', tello', bâllu', ongghâ, ennem, ongghâ, aol, aobâ bâllu'. Tong, aghâbây nga' ghânèka. Duwâ', aghâbây jami'a sampèyan sè èdhâddhiyâghi palangghârân è dhâlem adu'um tirkat. Bârâmpa jami'a rèkana? Mon è attas nèka jami'ana nèka, bâllu' rèkanan ghâllu. Ghi. Bâllu' rèkanan ghâllu. Dhâddhi asal masalah bâgi bâllu' ghâllu jhâ' sakènga. Tello', nantowaghi siham pasana. Siham bâgiyân akhèr kan ollè bârâmpa bâgi enna tong-sèttong nèka siham. Carana aghâbây jami'ah. Lah, nèka kan ghellâ' aghâbây jami'ah. Carana aghâbây al-jami'ah bân carana makalowar siham. Carana aghâbây al-jami'ah èngghi panèka abhândhing duwâ' masalah parkèra'an sè èra-kèra lakè' bân parkèra'an bân masalah sè èra-kèra binè'. Kalabân ngangghuy nisbat sè macem empa', coma sè èangghuy nèng bab panèka tello', mumasalah, muwafaqah, mubayanah. Kaangghuy aghâbây asal masalah terakhir. Tirkat sè èdu'um dâ' ahli waris panèka bâgiyân sè lebbi sakonè'. Sakarèna tirkat sakarèna èdu'um nèka mauqufun 'alal bayan, èantossaghi sampè' orèng sè bhânto jelas lakè' binè'. Mumasalah. Manabi asal masalah sè duwâ' panèka mumasalah, artèna padâ. Padâ. Padâ 24 upamana. Maka Kala' sala sèttongnga pas dhâddhiyâghi al-jami'ah. Kadhi conto è bâbâ, zaujatun, bintun, waladun khunsa, akhun qab. Binè ollè saperbellu', bâdâ bintun, ya. Bintun anèka ka posisina ngantos waladun khunsa, ngartè? Waladun nèka kan ana'an, ana'an mayyit. Mon lakè', bintun nèka sebagai asabah bil ghair. Berarti bintun ibnun kan mestinya, ya kan? Bintun ibnun. Akhun aqrab mahjub, bâdâ ibnun. Asal masalah dâri bellu', bellu' bâgi bellu' sèttong karè pètto', ingkisar ka orèng katello. Bintun bân waladun sè duwâ'ân, ya. Bellu' kalè tello' bâdâ sareng 24. Kalè katello' kabbhi sèttong kalè tello', tello', pètto' kalè tello', 21, ya. Ampon. Sè binè' berri' pètto', sè jhubâbâ'ân berri' 14, du kalèna bâbâ mahjub. Mon èlakan, èrèken lakè'. Mon èrèken binè', nas. Zaujatun bâkon ollè saperbellu'. Kan tadâ' bhidhâna. Poko'na mayyit andi' na' poto lakè' binè' zaujatun masthè aobâ dâri saparapat ka saperbellu'. Nah, bintun aobâ. Mangkèn, mon ghellâ' dhâddhi asabah, mon èrèken bintun sè jhubâbâ'ân, berarti bintun-bintun. Maka ollè dua per akhun sè asalla mahjub, ta' mahjub pasana, dhâddhi asabah. Iya kan? Pon, asal masalah dâri 24. Ha, nèka. Ghellâ' è bâkto nèrèken lakè', asal masalah sohè dâri bârâmpa? 24, kan? Samangkèn asal masalana bârâmpa kèra-kèra binè'? 24 kèya. Pon. Zaujatun tello'an, bintun-bintun sè kaduwâ, bellu', bellu', akhun aqrab ollè lèma'. Nèka, la tèngghu pasanan, sin kaf di bâbâ, tonga sin nun. Siham mon èra-kèra lakè', tas-attas lè tello', sè jhubâbâ'ân ollè pètto', sè jhubâbâ'ân polè 14, sè jhubâbâ'ân nèka kosong. Sè bâgi'na sapa? Akhun aqrab, iya kan? Ngartè? Binè'an ngartè? Hah? Iyâ, pokok bâdâ sè ngartè, sè ta' ngartè jârèya dhâggi' pasanan atanya sè ngartè. Ngartè, ya? Nèka bhândhing, sè siham muannas tello', bellu', bellu' lèma'. Sè duwâ'ân nèka bhândhing, tas-attas bârâmpa? Tello', iyâ padâ mon tello' panèka. Al-aqal, jhubudhiyân nèka. Di-budi kadhibi' al-aqal. Ngala'a sè palèng sakonè'. Sè tello', pètto', bellu' nèka ngala'a palèng sakonè' dâri sè duwâ'ân sè adâ', bro. Dâri sin kaf bân sin nun. Tas-attas padâ, kan? Sin kaf bârâmpa? Tello'. Sin nun tello'. Padâ, ya ampon, mon padâ. Kala' sala sèttong, pon. Nèka ta' aobâ berarti. Zaujatun nèka berarti ollèna ta' aobâ. Kalabân sabâb nyata lakè' binè'na sè bânto, zaujatun ta' aobâ, pagghun saperbellu', iyâ kan? Pagghun tello', ngartè? Sè jhubâbâ'ân aobâ. Mon èrèken lakè', bintun nèka ollè pètto'. Mon èrèken binè', bintun nèka ollè, kamma rajâ pètto' bân bellu'? Rajâna bellu', kala' sè kènè'an, al-aqal kan, sè sakonè'an sè èbâghi. Apa? Pon. Al-aqal. Pètto'. Nah, nèka. Bellu' bân pètto' sakonè'an pètto' al-aqal, pètto'. Bellu' bân 14. Mon sè jhubâbâ'ân, mon èrèken lakè' lè 14, mon èrèken binè' padâ lè bellu', bellu'. Bâbâ akhun aqrab, bhândhing. Lèma' bân kosong, sè palèng sakonè', kosong. Nèka bâghi, du'um nèka al-aqal. Dhâddhi, dirkat èbâghi bârâmpa? Èbâghi 24. 24, asal masalana 24. Zaujatun berri'in tello'an, bintun berri'in, bintun sè nyata lakè' binè' ghânèka berri' papètto'. Waladun khunsa berri' bârâmpa? Bâllu', ahongkop jhâ' dhuli berri'. Sè kadu'um ajumlah 18. Berarti ghi' bâdâ nem-ennem èkandhâkaghi. Nem-ennem nèka jhâ' du'um, nem bâgiyân. È dhâlem conto panèka, terrosanna, dirkat sè èmaogup nèka ennem. Manabi khunsa nyata lakè', ternyata sè bânto bit-abit lakè', maka sadhâjâ panèka èparèngaghi dâ' khunsa sè nyata lakè'. Karana mon nyata lakè', ollèna khunsa, ollè 14. Mangkana ghi' èberri'in bâbâllu', iyâ. Bâbâllu' tamba nem-ennem bârâmpa? 14. Manabi nyata binè', maka lèma' bâgi ka ukhtun. Dâ' ka sapa? Ka ahongkop bâbâ, yâ. Pasanan sèttong bâgi ka bintun sè ghi' èberri'in pètto', iyâ. Nah, nèka ngartè? Conto laèn, zaujun, abun, waladun khunsa. Asal masalah ghânèka dâri 12, muwafaqah, muwafaqah. Yâ, muwafaqah, muwafaqah. Dimma 12, 12, muwafaqah, muwafaqah, mako sè posang. Ghânèka mau masalah, yâ. Nah, mangkèn mon muwafaqah. Nah, sè ghi' bhurung èra-kèra lakè' bân èra-kèra binè'. Ghâpanèka padâ 12. Èra-kèra lakè', èra-kèra binè' padâ 12. Sè kadu'um 11, sè maogup sèttong. Zaujun tadâ' bhidhâna mon zaujun, pagghun èberri' tello' dâri 12, sè bâdâ bhidhâna abun, bisa duwâ', bisa tello', berri' duwâ' ghâllu. Sè jhubâbâ'ân waladun khunsa bisa ennem, bisa pètto', bisa berri' ennem ghâllu. Nèka. Mon nyata lakè', waladun mon nyata lakè', maka berri'in. Jhâ' ollè pètto' ghi' ollè ennem. Bâgi, yâ kan? Ollè pètto'. Mon nyata binè', ghi' ampon dhin dhibi' ghâpanèka, kana'. Pasanan sèttong bâgi ka abun, karana ghi' ollè tello' mestinya mon ollè binè', ghi' berri'in duwâ', iyâ. Nyata ghânèka pon. Muwafaqah. Sampè' ka tambihun dhâggi' pas anu, adu, ma' cè' sakonè', endâ' dâ' mbak. Babul Mirasul Mafqud. Mon muwafaqah, manabi asal masalah sè duwâ' panèka muwafaqah, maka wibi ka sèttong asal masalah, kalèyaghi dâ' asal masalah sèttongnga. Bân hasèlla ngalèyaghi panèka dhâddhi al-jami'ah. Carana makalowar siham, sabbhân-sabbhân bâgiyân neng è sèttong asal masalah sè panèka èkalèyaghi dâ' wibi ka asal masalah sèttongnga. Kadhi conto panèka, zaujun, ummun, akhun, khunsa. Zaujun ollè saparo, ta' andi' na' potong, ummun sapertello', akhun nèka mon èra-kèra lakè', iyâ, asobâ. Asal masalah dâri ennem, tello', ennem bâgi tello', duwâ', karè sèttong. Mon èra-kèra binè', saparo, sapertello', pagghun. Akhun kop nèka sè aobâ. Ollè saparo kèya, yâ. Asal masalah ghâpanèka dâri bâllu'. Nah, karena ennem aol ka duwâ', yâ. Aol ka bâllu', yâ. Dah, mangkèn bhândhing pasanan. Bhândhing. Bhândhing. Ennem bân bâllu'. Ennem bân bâllu' nèka teppa' ka nisbât napa? Muwafaqah. Napa sè bisa matadâ'? Duwâ', sala sèttongnga kalè. Nèka ennem bâgi duwâ', tello'. Pon, coba pas kalèyaghi, bâllu' kalè tello' padâ sareng 24. Otabâ bâlik padâ bhâi. Empa'. Napa? Bâllu' bâgi duwâ' padâ sareng empa'. Kalèyaghi ka ennem. 24 padâ, iyâ. Dhâddhi wifiqa ennem bârâmpa? Tello', wifiqa bâllu' empa'. Nèka mangkana è attas bâdâ è attasna korong nèka. Bâdâ kop non, wibi ka masalah sanè, iyâ. Kop lam, wibi ka masalah ula. Pon. Berarti jami'ah, jami'ah ko asal masalah sè bisa nantowaghi pembagian tirkat terakhir nèng è kanto bârâmpa? Pa' lè'. Nèka wah carana maghi sampèyan. Nèka, duh, deh. Nèka pon bherri' ghâmbhâr. Zaujun neng è ra-kèra lakè' ollè bârâmpa? Tello', ghânèka tello', ghânèka èberri' ghâmbhâr ghânèka, berri' pana dâri tello' neng seret ka attas kalèyaghi ka empa', empa' nèka wibigghâ neng è sè ra-kèra binè', ngartè? Kan bâllu' mon è ra-kèra binè' ghellâ', yâ. Bâllu' asalla kan, tapè bâllu' mon èbâghi duwâ', empa', yâ kan? Dhâddhi, tello' kalè empa' padâ sareng 12. Kalè ka empa' kabbhi sè kanca'an dâ' bâbâ ghânèka, ngartè? Duwâ' bân sèttong sè è bâbâ kalè empa', pa' pon marè pon. Siham è bâktona è ra-kèra binè', tello', duwâ', kalèyaghi ka wibigghâ asal masalana lakè'. Asal masalana lakè' ghellâ' asalla, asal masalana ennem. Wibigghâ mon ennem èbâghi duwâ', ghânèka tello', duwâ' tello', seret, èghâmbhâr kalè ka nèka nèka. Kalè ka tello', tello' nèka kop lam. Wibigghâ mas'ala ula. Sè tas-attas, tello' kalè tello' padâ sareng sanga'. Sè jhubâbâ'ân duwâ' kalè tello' padâ sareng ennem. Tello' kalè tello' padâ sareng bhândhing nèka pasanan, kala al-aqal. Sanga' bân 12 sè sakonè'an sè kamma sè è du'umma. Panyorot ka kothak sè jhubudhiyân, sanga' nèka bâgi'na tas-attas. Ngartè? Sè jhubâbâ'ân ennem bân bâllu', kamma sè sakonè'an. Ennem, panyorot ennem, sabâ' dhi-bâbâ'na sanga'. Sè jhubâbâ'ân sanga' bân empa', kamma sè sakonè'an. Empa'. La nèka sanga' ennem empa' nèka du'um. Berarti sè kadu'um jumlana jumlah 19 al-mauquf lèma'. Bherri' zaujun bherri' sanga'. Mon zaujun bân zaujatun nèka ta' obâ, bhunten. Zaujun zaujatun ta' obâ. Nèka, sè aobâ nèka. Katerrangan, wibigghâ asal masalah ennem kalabân rang-kèra khunsa panèka lakè', wibigghâ asal masalah bâllu' kalabân rang-kèra khunsa binè' nèka empa'. Nèka, dhâddhi ennem, tello'. Sè bâllu', empa'. Manabi khunsa nyata lakè', dârâmma bâ? Nèka, mon nyata lakè', duwâ' bâgiyân dâri al-mauquf, sè lalèma' nèka mauquf. Parèngaghi dâ' umon. Duwâ', karena ghi' èberri' ennem, iyâ. Èberri' ennem, karè tello'an. Bâgi ka akhon, iyâ. Pas parèngaghi dâ' umon bân tello' bâgiyân èparèngaghi dâ' zaujun. Ah, kemma ghâna? Ma' zaujun. Katerrangan. Wibigghâ asal masalah ennem, jârèya zaujun èberri' bârâmpa? Sanga', ollèna 12, iyâ. Adhu, ollè 12. Arèya. Nèng nèka pètè'. Karana ghellâ' mon èra-kèra binè' nèka aol, iyâ. Nèng zaujun sè lalèma'. Tas-attas korang du'ân. Sè bâ-bâbâ empa' nyata. Dhâddhi, manabi khunsa nyata lakè', 12, èberri'in sanga' ghi, yâ. Maka korang tello'an, iyâ bhender. Nah, tello' bâgiyân parèngaghi dâ' zaujun. Dâduwâ'ân. Èbâghi ka ummon, ghi' èberri'in ennem. Manabi khunsa nyata binè', maka sadhâjâ mauquf parèngaghi dâ' sè binè'. Karena ghi' èberri'in bârâmpa bighi' bâbâ nèka? Pa'-empa'. Ghenna' pesennan ghi. Pon, nèka conto laèn. Conto laèn. Padâ bân sè ghellâ' kèya. Nèka, oh, adhu, kong sè ta' ngartè, enjâ' kong sè enga' bherri' è marè ngaghâbây anu rèya, modulasina sound. Ya kan? Kong sè enga' modulasina orèng aghâbây elektronik kassa. Enga' rèng aghâbây power. Nèka, nèka, garis ka kanto nèka. Nah, nèka. Engko' lambâ' andi' bukuna elektro dinna'. Èjhuwâl ènto ètèmbhâng kiloan. Ya, nya tebel ngono. Nya. Juwâl. Di mana nanti? Cek dulu, cek ndur nyambung jârèya. Beri penahan. Pon. Mon mobayana, ih, nyaman mon mobayana, ka? Nyaman mon mobayana, pas nyaman ngalèyaghi. Manabi asal masalah sè duwâ' panèka mobayana, maka sèttong asal masalana panèka kalèyaghi dâ' asal masalah sèttongnga. Hasèlla ngalèyaghi panèka dhâddhi jami'ah. Carana makalowar siham, èngghi panèka sabbhân-sabbhân bâgiânna ahli waris neng è sèttong masalah, è lakè' upamana, kalèyaghi dâ' asal masalah neng è sèttongnga. Kadhi conto panèka, zaujun, ukhtun, engkong, akhun, li ab, khunsa. Mon èra-kèra lakè', asobâ. Ta' ollè jâ, sabâb zaujun ollè saparo, ukhtun, engkong saparo. Iyâ. Jhâ' asobâ. Ta' mèlo, saparo èkala' zaujun la sèttong. Anu sèttong, asal masalah duwâ'. Ta' mèlo, iyâ. Mon èra-kèra binè', ollè. Takmilatan li sulusain, saparnem, iyâ. Mon èkoca' ukhtun li ab, iyâ, ukhtun li ab. Asal masalah terakhir, tello', tello', sèttong, pètto'. Ghellâ' duwâ', iyâ. Mon èra-kèra binè', asal masalah dhâri pètto', mon èra-kèra lakè', duwâ'. Oh, nèka mobayana, pètto' kalè duwâ', wah. Padâ sareng 14. Carana, nah, nèka. Sèttong-sèttong sè neng è bâgiyân lakè' kalèyaghi ka pètto'. Pètto'. Tello'-tello' sèttong kalèyaghi ka bârâmpa? Ka duwâ'. Nèka. Nèka kan, tello'-tello' kalèyaghi nèka. Nèka. Kabâgi'na nèka. Èkalèyaghi kèna padhu duwâ'. Arè ma' korang mabâ kèna. Hah? Korang mabâ rèya. Ghâris rè kabellâ. Ghun tello' sè èkalèyaghi, jhâ' tekka sèttong èkalèyaghi kèya. Hah? Kabellâ ta' sambung rèya. Ètemmo dhibi', hah? Baterè ghâllu, ka bâbâ. Ai, ma' ta' èberri', èn ma' ghi' èberri' temmo. Ai, marè ma' ghun tandhâna kan bukan tello'. Jhâ' tekka sèttong padâ kalè kèya. Iyâ. Mon sè bâbâ, mon sè juwâdâ'ân, iyâ ta' masalah mon sè juwâdâ'ân. Karena kosong. Sè jhubudhiyân nèka polana. Sip, arè, nomor bârâmpa, arè? 82, arè, kan ètemmo. Kalèyaghi ghânèka, pon. Tas-attas, tèngghu. Pètto' bân ennem, sakonè'an ennem, panyerot. Nèka sè èberri'na dhâggi'. Pètto' bân ennem, berri' ennem. Nèka sè èdu'um ajumla 12, Asal-masal 14. Nèka. Karè duwâ'. Manabi khunsa nyata lakè', maka sèttong bâgiyân dâri mauquf panèka bâgi ka zaujun. Bân sè jhubâbâ'ân nèka èngghi ukhtun, yâ. Ta' mèlo berarti pagghun. Nyata ta' mèlo. Lamon nyata binè', èngghi bâgi kabbhi, kan cè' duwâ' bâgiyân mon binè'. Nah. Tambihatun. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.